I don't know what this is. And I don't know, all of you are in the wrong to be here. How dare you? Let them get married. Yeah. Exactly. No, you understand what is in the Bible. Mama. Have you not read the Bible, my friends? This is disgusting in the Bible. No, look in Leviticus. Look in Leviticus. You are all I know sinners. Leviticus, okay? You know nothing. And look at you. I don't know what look at you me. are. You are disgusting to me too. This is not your day, okay? This is not your day. You need to sit down. Shut your dirty little mouth with your rainbow hat. You are in the house of the Lord. You cannot be talking like that. Shh. You shut your mouth, because this would never ever happen in Jewish. This would never ever happen in Arabic or Muslim. Only in Christian where they disgust it and make it all dirty. This well, you know is dirty. What? You don't have to Get be your here. hand off her. Mom! You were raised far better than this, and all of you. All of not. you. All of you. Oh no! This is not right. Hey, This you're is coming not here right. putting your hands on people, okay? I don't know how messed up you've become, but you are very messed up. I don't know what kind of a preacher you are, but you should be in hell, because that's where you belong. Mom. And all of you. You're ruining our wedding. It should be ruined. You're disgusting. Get out. You should not be marrying another woman. What are you talking about? Do you know what Leviticus says? Mom. Have you not read the Bible? All of you here are sinners. You are all sinners, and all of you It's time for you to leave. No, it's It's all time for you to No. leave. Oh You my gotta God. leave. I can't believe We try to just do our own thing. You try to come in here and hate, What? okay? Don't spread hate in the house of love, okay? This is the house of love What right have I now. done so wrong? And get off this flag! Get off this flag! Get off. You get off me. Don't you ever touch me, you dirty. Mom. Get off me. You too, you dirty. All of you are dirty. Mom. Dirty. Mom. And you don't understand what's in the Bible. Do you not go? You went to Sunday school with me every Sunday. Right. And this is how you repay your mother? I know that God loves all of his children. Am I not one of his children? You are Right, not a right, child anymore. right. You are a sinner. You are no longer a child. Hey, who are you to my judge? child. Who are you to judge? How dare you? Who are you to I'll judge? get You you. better get your mama before I get her, okay? Mom, I don't understand Are why you- you have an issue with this, because What? I Are you am in kidding? love. Listen to me. I am in love, and I intend to spend the rest of my life with this woman. No. You got divorced. What do you know about No. love? Right. No, What do you know about Crazy. love? Your father was in the same boat as you. Your father also became gay, which is why you're And you know doing what? this. So did I. So Why? maybe it's your fault. And he's probably happier. How dare And you? he's probably happier. Get out of my face. This is the you. happiest I've ever been, and if I never see you again, that's fine. You don't Get out know of my what wedding. happiness is. You I have do. no idea what happiness is. It's between her legs. I found it. What are you talking about? I have ruined you somehow. Yes, and you're ruining her more You by don't doing ruin this, okay? You You don't can know just go. anything. Why don't you sit down and shut your little mouth up? You Oh, are all disgusting, all of you. Have you not read Psalms? Oh. Do you know what the Psalm says? Are you going to stand there and act like you don't sin? Excuse We me. right. sin just like the no, rest no, of no, us. no. This is sin. Oh, It is a sin. It's so hey, disrespectful. stop that. That's so disrespectful. I have never Just go. seen. Just go. Do you think God would be happy with what you're doing here? Would he be of happy you? with you? Right. You are all disgusting. It is All not of you. And you're being And disgusting. you have come short of the glory glad my of parents God. supported. You have come short of the glory. And I am so utterly disgusted with you. Mama, And I don't know You what should this be is. ashamed of Hey, yourself. what do you think Jesus I would love say? your daughter. You can just calm down right now, okay? Okay. All right. I So don't if know. you don't get your mama, I'ma get her, and it's gonna be in a very unholy way, okay? Oh, You need If to neither learn of us about get it. her, Okay. the devil gonna. What are you going to do? Scratch me? You disgusting. Oh, I can do much You're more than that. I can do disgusting. what- And you know what? You gonna see? What, Mom? I don't. Your face will never be in front of me again. That's fine. Get out. Yeah, you can just go. I want to make sure all of you know what you have done and read your Bibles. Read your You talked Bibles. to us. You talked to us. Get out of Do you us. know what Revelation says? That the earth will be done when all of you are sinners, as you are, the worst of it. And you, I can't believe you came from my own body. I can't believe you. Why I are you can't acting like either. you I don't cannot see? either because you are evil and she is such a loving I don't woman. understand. I You don't sound get like it a either, woman to me. I okay? don't know how. It don't matter what I sound like, all right? I You don't need to know listen. how the Christianity religion has been so twisted. This is the only religion And that you has are been an twisted. awful You example of need it to too, leave. okay? You are an awful I example will of it leave too. when wanna you say are you're no awful. longer together.
Now I need you to separate now. Absolutely you not. You get out of here. Right you get now. out of here. This is my wedding. I invited you to right. the kindness of my heart. If this is their pedestal to stand on, it's time for you to leave. You got to get out. Why don't you take your little rainbow hat off and go back to your mother? Don't come after me because you've got no sense of style. At all. Look at that. Look at this inspector gadget outfit. This French coat is so God would be upset with this outfit. How dare you speak of God in this house? Ku izina rya Data, rya Mwana, n'irya Mutima Mweranda. Amen. Bene wacu dusangira urugendo rugenda mu ijuru. Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristu, nitugire Kristu. Duheje kuraba video canke muraheje kuraba video abari kuri YouTube. Iyo video rero reka tugire icyo tuyivuze ko tunayisigukirwe neza kuba batashoboye kuyisigukirwa kuko iri mu Cyongereza. Ariko reka tubanze tuzirikane ijambo ry'Imana riri muri Petero wa kabiri ku kigabane cyaho cya gatatu. Turahera ku karongo ka 11 kugeza ku ka 13. Ijambo ry'umutwe twisunga rivuga ngo ukugira imigenzo myeranda. None ko ibyo byose bizoshonga bityo mutegerezwa kumera mute mu migenzo myeranda no mu bikorwa byo kubaha Imana, mu kurindira no mu guhahamira amaza y'umunsi w'Imana uzotuma ikirere gishongeshwa no gusha ibisate byaco bikayagishwa n'umuriro. Ijuru rishasha n'isi shasha nibyo turindiriye nk'uko yabituraganiye, niho ubutungane buzoba burangwa. Bene wacu muri Yesu Kristu, iri ni ijambo ry'Imana. Dushima Imana. Haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen, amen. Bana b'Imana rero ku iyo video twabonye, iyo video reka tugire icyo tuyivuze ko rero tuyisigukirwe ku bari kuri YouTube bayiravye. Kandi mboneyeho no kuvuga ko nari na postinze video kuri YouTube, ariko nyuma nza kuyikura, nza kuyifuta abivanye. Rero abariko barayiraba mwihangane, ariko reka twongere tubivugeko. Nukuvuga ijya video niyo abakobwa babiri baba lesbienne bariko baragira mariage. Hanyuma ndabivuga muri make kugira tuzirikanire ijambo ry'Imana. Bariko baragira mariage, ubwo nyina wujya mukobwa yambaye costume, ujya yambaye costume niwe mugabo, yiyita ko ari umugabo, niwe yitwa ko yacaguye. Ujya yambaye ikanjo nawe n'umukobwa nawe yitwa ko agiye kuba umugore. Imana yo mwijuru dutabare cyane. Basi rero murabona hajya mu rusengero hari abantu baje muri ibyo bifuti ngo nubukwe. Rero mama wujya mukobwa w'ikositime yari yarosa makuru, yari yarabyase muri make, ntiyabyerekwa. Mugabo nyuma aramenya makuru yiyo bagiye kugirira iyo mpeta. Acaragenda acasanga barahagaze koko bagira bapfunga iyo mpeta, hari wari yamuri yakara. Biramusesema, biramubabaza. Murabona rya n'idarapo ry'abatinganyi ryari rimanitse mu rusengero. Murazi no mu baza gupfunga impeta baraca ku makomine bagafata idarapo bakarahiba iki n'ibiki. Rero ikibabaje nuko mwari rya rusengero haramanitse n'umusaraba wa Yesu Kristu. Bitwa ko ari abantu basenga Imana bemera Yesu Kristu. Rero ujya mubyeyi acafata rya darapo ararimanura, arababara, arababwira ati ibi ni ibintu bisesemye cyane, acatangura kurihonyanga.
rero pasiteri iti no uriko uraturengera ujya mukecuru uti no wowe uri umukozi w'Imana kabuki wemera kugirira ibintu by'ikizira ugakorera ibintu bizira ahantu hitwa ko hari hakwiye gusengerwa Imana. Umukobwa ati mama ibintu uri kurakora nibiki wowe uri kurarengera. Umukecuru uti eka nawe byakabaye nisese. Rero yagiye bivuga mu cyongereza ko bisesemye bibabaje mbese mu majambo asesemye kuvuga. Aravuga ati ibi bintu birasesemye n'umwanda n'amazirantoke naho byabaye ibi nibyo byatumye Imana irakarira situra Sodoma na Gomora. None nawe ho wokwigishije abantu gukizwa ukabigisha ijambo ry'Imana bakaba abantu bazima uri kurashigikira ngo umukobwa n'ubundi nibabani ujya mu pasiteri ngo bareke ngo barakundanye ngo babihisemo ngo barumvikanye. Umukecuru uti no araho nyanga rero rijya darapo ujya mukobwa we yagumye amubwira ati mama wowe ibyo bintu uri kurakora ndeka genda kuze narihitiye mu n'umugore wanjye tugiye kubana nawe nyina ati ntibikunda. Rero babuze byinshi ujya mukecuru yaranabwiye ujya mu pasiteri ibintu uri kurakora haba mu yadondaguye amadini menshi aramubwira ati no mu Bayisilamu no mu Bakristu no mu yandi madini menshi ibi bintu ntabyo bemera. Mugabo wowe raba uri kurashigikira ibintu byo kurangiza isi. Ujya rero wajya mu rusengero hari abantu ujya mu pasiteri yaragira naho yovuze ujya mukecuru uti ziba uwo munwa wawe upfunge nta bintu uri kuravugaho. Hanyuma ujya mukecuru yarabwiye ujya mwana wiwe ati mwana wanje kira kuwa Mungu naragutonda na gusenga twarasenga Imana twari twizeye none raba mwana wanje ingene wadutsemwo umudayimoni w'ubutinganye. Umukobwa ati raba so yarakuntanye ndakurera nkakujana gusenga. Ujya mukobwa ati yo mama amafuti yawe wowe niwe watumye papa aduta kuko nyina yaramubwiye ati so yarakuntanye ndakurera so yaduka nawe kuja mu bageyi aja mu batinganye. Ngo none nawe raba ubaye umwana w'ikivume ugiye gukurikira ubwije. Umukobwa ati wewe ni wowe watumye papa muvana ni wowe watumye papa aja muri ibyo by'ubutinganye ndeka. Rero mu by'ukuri ibijya bintu rero si ibintu byiza. Abantu benshi mu iyi si bafashwe n'uwo mudayimoni w'ubutinganye. Mu by'ukuri n'abadayimoni bahoze kera baguma batera mu bantu. Umuntu nyene akisanga bo niko bivugira ngo nabyisanzemo ariko abantu basenga by'ukuri ubonye uwo mudayimoni yaguteye wosenga ukawukemera mu izina rya Yesu Kristo kandi uwo mudayimoni ukakuva ko kuko hariho benshi bitahura bari bamaze kubyinjiramo bakabivamo bagapfukama bagasaba imbabazi Imana ikababarira. Mboneyeho no kuvuga hari abantu bamaze igihe amakuru aba ariko arasirikira bavuga ko papa yemeye yuko ngo abo bantu bazoza bahezagira ariko ko batazobapfungira impeta mugabo ayandi masakramentu n'ibindi bazoza barabibagirira abantu. Mbese ibyo ni ibyifuzo byo mu isi kuko n'ubu oni ibihugu bya rutura byadukanye izo ngeso bo bifuza ko papa yobyemera canke Eklezia Gatolika ikabyemera. Ariko mu by'ukuri kuwa gatatu sinatanze inyigisho kuko nari ifise ijya nyigisho umuntu mu bihebeye Imana yari yandumikiye ahubwo naje no kurabasanga ariko n'utujambo yari yanyandikiye arandungikira kuko uwo mwihebeye Imana twabivuganye ko tuvugana ukuntu abantu bameze nk'abariko barajuragirika batabona iyo bariko baraja kubera ayo majambo baguma bavuga ngo papa yarabyemeye. Ariko rero
uwo mwihebeye Imana yandungikiye ijya video, hanyuma yari umupatiri wo mu Rwanda yari karasigura ati hariho abantu bagiye bamubazana b'ibibazo yari karasigurira abantu, cyambona ni byiza ko nanje iyo nyigisho ndayiha abantu bose bakamenya ibihari. Ntabwo rero Eklezia Gatolika yararaye kw'ibyo bintu ntibibaho, kandi ntibyobaho nyene bana b'Imana murabyumva, kuko ibyo nibyo byatumye Imana irimbura Sodoma na Gomora. None rero natwebwe twitage kuza kwa Yezu, kuko muri ko muraraba ibi bintu by'abatinganyi, mugaca muraba n'izi ntambara z'urudaca ziriko ziraba mu isi hirya no hino, wagera kuri Israel na Palestina hoho bikaba byabaye ndase. Nukuri Imana yo mwijuru iduhe kubitahura cyane, iduhe kwitegura kwakira Yezu Kristo, cyane kuza kwa Yezu Kristo, kujana bamwizeye, abasigaye bagasigara mu ngorane, kuko Antikristo irikira kora yaratanguye gukora. Hari abantu bogeze intambara bakumva bari ku ruhande rwa Putine, abandi kumva bari ku ruhande rwa Zelensky cyane se rwa Amerika, ariko mu by'ukuri ibyo byose nibisamaza abakristo. Twebwe abakristo ntitubisamarire cyane, kuko ushaka kubimenya neza irya ntambara iriko iraba muri Israeli irimo muri Bibliya. Usome Bibliya neza muri Mose, muri Ezekiel, mu bitabo ukabikurikirana neza, ucubona neza ibiriko biraba. Reka tuzirikane aya majambo, ibi video bindi tuzoza turabivuga ko. Reka tubanze tuzirikane kwa aya majambo. Ijambo ry'umutwe riravuga ngo ukugira imigenzo myeranda. Ukugira imigenzo myeranda, uko dukwiye kuba abana b'Imana by'ukuri tukababeranda. 11 haravuga ngo none ko ibyo byose bizoshonga bityo, mutegerezwa kumenya mute mu migenzo, mutegerezwa kumera mute mu migenzo yeranda no mu bikorwa byo kubaha Imana. Ngo none ko ibintu byose tubona mu isi bidutesha umutwe, bigatuma duhahamukira iby'isi. Hari byinshi bidutesha umutwe. Abenshi mu mitwe yacu, hariho abantu mu mitwe yabo bamaze gusetingamo ko ari mpaka kuja i Buraya, kuja muri Amerika, kuja ka Australia, kuja za ibyo bikaja mu mitwe y'abantu, bikabarikiramo ku buryo umuntu abura n'amahoro, ariko ararondeza kuja mu bihugu byo hanze. Ariko mu bihugu byo hanze naho nta mahoro ariyo, naho nibisanzwe. Uwo umuhinga akabona nta mpamvu yo kuva mu gihugu kiwe cy'amavukiro yohaba. Hanyuma Imana yo nyene yabishaka igaterura uwo muntu ikamujana mu bihugu byo hanze, kuko Imana ifise impamvu. Rero kubihamukira hariho benshi babyipfuje, babitanzemo amahera menshi, vyanse. Nuko nyene mbandiko nihushisha video, kuko ndaza abantu benshi bari mu gihugu cy'i Burundi, yewe nabo mu muryango wanje barimo, batanga amafaranga canke batanze amafaranga kugira baronke uburyo bwo kuja ku bihugu byo hanze, hakozwe za makanaki. Ariko ndababwiza ukuri, Imana itabigeneye ntibikunda. Rero nagira mbwira abantu uti mwashaka mwogenda bukebuke, kuko Imana yarabishatse izobikugirira. Rero nkavuga nti nyimbi byose tubona ko nitwaja muri Amerika, za Canada, mu bihugu biteye imbere, ariho tuzoba tugiye kubona amahoro. Twibaza ko ari iyo mahoro ngo aya maetaje yose tubona mu bihugu byateye imbere, canke aya mabarabara, canke ibintu byose tubona bizoshongeshwa n'umuriro, bizohera. Ibiri mu isi bizoba nabi bihinduke. Akarorero ngira iyo muravye Morocco ukuntu yabaye mu misi iheze, mukaraba za Libya, mukaraba noneho ucuja muri
Ukraine ukaraba ama etage yari meza ukuntu habaye amatongo waja muri Israel muri Gaza cyangwa muri Palestine ukarabye yari ama etage amabarabara meza ibintu byabaye ubuyonga wo kwibaza ati koko jewe ndaja kuma news nkaraba nkitonda nkabiraba nkavuga Mana yanje kuki abantu twizeye ibyisi cyane tutabona yuko ibintu bihinduka mu mwanya mutoya. Imana yo mwijuru dutabare cyane. Rero ngo twitware nk'abakristu twitware neza tureke guhahamukira ibyisi. Abantu benshi bari gukora uburaya bw'amavideo kugira babone amafaranga. Abantu benshi bari guhemuka ariko ibyo byose bituma duhemuka. Umuntu akazobura ijuru kubera kumva ko yoryohe umutima wiwe n'umubiri wiwe n'iby'akanya gato bana b'Imana. 12 haravuga ngo mukurindira no muguhahamira amaza y'umunsi w'Imana uzotuma ikirere gishongeshwa n'ugusha ibisate byaco bikayagishwa n'umuriro. Mu gihe turindiriye ko Imana izoza guca urubanza ingene dukwiye kwitwara kuko mu kirere kizoshongeshwa n'umuriro. Ikirere kizoshongeshwa n'umuriro ibintu byose bizokomvomvoka ngaha mwisi. Abizeye Imana bo bazorokoka bazobaho neza ariko abatizeye Imana bariko barahahamira ibyisi bazogira iki? Bazoja mu muriro bahure n'ibibazo. Abamaze kwiyegurira Satani akabaha ubutwari bwo gutwara isi barabeshabesha abantu bakabakwega babata mu ngorane ngo bariko barabopa ubutunzi cyangwa bariko barabereka ko bafise imibiri myiza yo kunezerwa ariko mu by'ukuri nukudubesha. Nta bwiza bwo kwa Satani cyangwa bwo muri ibi byo kwambara nabi byo kwica abandi byo guhemukira abandi. Nta kiza kibirimo cyozodushikana mu ijuru. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ko turindire ukuza kwa Yesu Kristo, turindire umuzo w'Imana kuko Imana niyamara kuza ibintu byose bizokomvomvoka ubwirasi. Ariko sinzi n'igituma tutabitegera kuko yaba twanabona gusinye n'abantu bari bihangange bapfa bakazikwa muga parasera k'imetero 2 canke bivanye n'ukuntu umuntu abangana mugabo nta numwe ararenza imetero 2 kuri 2. Imana yo mwijuru dutabare cyane twubaha Imana. 13 bavuga ngo ijuru rishasha n'isi shasha nibyo turindiriye nk'uko yabituraganiye niho ubutungane buzoba burangwa. Ngo rero turarindiriye ijuru rishasha n'isi shasha ngo niho ubutungane buzoba burangwa. Mu ijuru rishasha ibi bintu by'abatinganyi nta bizobaho, ibi bintu by'abarezibiyene nta bizobaho. Abantu bose bakora ibizira mu maso y'Imana bahemukira abandi ntibazoja mu ijuru rishasha no mu isi shasha. Rero bana b'Imana twitandukanye n'ibintu byo mu isi bitubeshabesha. Ariyo byo byibi nk'iyi video tubona aba bakobwa bumva ko bari mu munezero kandi abantu buriya Satani ibona ko yagishitseko kuko kubona abantu bafise ubwenge ukabona umukobwa ngo acaguye uwundi mukobwa ngo bagiye kubana, ukabona umuhungu yacaguye uwundi muhungu ngo bagiye kubana. Ibiri opposite bisesemye kuko nyimba Imana yararemye umukobwa ikarema umugabo kuva muri Edeni. Tukabona ingene muri Edeni Imana yaremye umugabo ikabona n'uwo mugabo ntanezerewe ikayumvira ikarema umugore uwo mugabo akabona kunezerwa. Ese
aba barezibiyene cyangwa abageyi cyangwa aba batinganyi cyangwa aba bahuza ibitsina ubwoko bw'umunezero barigera banezerwa na gatoya barabizi neza ko bari mu muriro udahera barabizi neza ko ari kizira mu maso y'Imana barabizi neza barasomye ibitabo nk'uko umubyeyi yari karabwira umukobwa we wabwira n'aba bari muri urushengero baba muri urusengero baravuga mu akababwira ni muzibe abantu bataha bene ubu bukwe bari muri gihonomo hari abantu rero basigikira abana babo n'abandi bavyeyi benshi banabyumva byabaye ku bana babo bakiyahura nivyo rero papa avuga ati tubasengere nabo n'abana bacu tubasengere ntitubakumire mugabo tubasengere kuko ni mu miryango yacu mugabo papa kari karavuga ngo babapfungira impeta canke ngo barabemeye koko nk'abana b'umuco bo muri ekereziya oya gusa ari mwene wanyu wogira gute tubasengere hanyuma Imana yoyo kuri uwo munsi niyaza izobishira ku murongo usaba Imana abazobipfiramo n'ukuri ni mu muriro udahera cyane nk'ubu Imana yo kwigurumbanya ikagira bijya yagize muri Sodoma na Gomora irafise abo yoba yatoranije ariko noneho ikizere tufise hano haravuga ngo ukugira imigenzo myeranda ahandi naho ngo kumera mute mu migenzo myeranda no mu bikorwa by'ukubaha Imana rero kugira imigenzo myeranda kugira imigenzo myiza kugira ibikorwa byiza by'Imana dukora nibyo bizoduha kwambikwa izera tukaniba tukaba mu ijuru rero aba bantu nibabipfiramo ni ngorane wowe rero nanje abo tuzi tubishoboye tugende tuze turabegera tubahanure kandi twongera tuja kubasengera byaba nabyo ukaja no mu byumba by'amasengesho canke se tukaja muri chapeli tukaja gusengerera Yezu ukamubwira Yezu ugasengera ibi bintu rero reka tugeze ngaho mukama Imana bahezagire cyane mwarahezagiwe n'Imana ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda amen turagusenga Yezu turakuninaza